Los tsev na hnub no. Tuaj zog na, tshav kub mas ces tau tuaj zog li na. Tab tom ntaus maib qhaub na qhov no. Ces no sawv sib tso tau theem no los tso qhov no, phim no tiav tag na. Lawv tso sab pem no. Qhov no yog las khas ob phab na, phab ib phab ob na. Qhov no pom ntseg no yog tab tom nce mus rau phab ob na. Tam sim no cua hlob heev, cua siv lais xwb na tam no. Tseem kub kub los tsuas yog muaj cua siv lais no mas kuj nyob qhov zoo. Qhov no ces puab koj ntug dej xwb na. No na, qhov no, nej saib dej seb nej theej yees thiab tiag cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no dej nqis ntau heev na. Tshav nyob nyob tid, nyob qhov no hauj lwm qhov no, nyob qhov no ces lub tsev no tiag, tab tom ua tej tsev no tiag. Leej neeg txom nyem na, tuaj nyob ib leeg ua hauj lwm li no xwb tiag, nej saib seb cov phooj ywg. Cov no yog maib qhaub na, tau muab nce saud no lawv yuav ntaus na. Xyov thwv tsis thwv li, hais tias tuaj saib hauj lwm, tuaj saib hauj lwm no tsis paub qhov hauj lwm li xyov. Yuav loj tuaj txog mas ntshe yuav mas tseem hnyav xwb lauj. Nej tau tuaj txog thaj tsam no los ve saib kuv na, hu kuv na, kuv nyob kiag ntawm tus me ntug dej no xwb, ntawm qab tshoj, qab tshoj Moos Ngais na. Seb na, qhov nyob ntev nyob luv mas tsis paub li na. Nej saib pem cov taw tshoj pem, cov taw tshoj pem na yog, nej yuav pom ib qho dub dub dawb dawb na, dej nqis ntau mas ntawd mas tsom nej saib no cov taw tshee xwb los. Pab dej nqis ntau mas no, dej nqis yuav muaj 2 mev, 1 mev tau 2 mev kawg qhov muaj ib kab ntawd. Tsis tseem peem saib tid, nej saib tej ntug no yeej paub kawg lawm. Dej, daim txiv txiav no daim lawv nce nkoj, nkoj los cug ntawd ces neeg tsuj saum nce saum tus nkoj lawm. Lub lawv tab tom xov pas nej pom no yog lawv nkoj tshiab na, tab tom yuav nqis, lawv tos ntaub thiab tos cav thiab tos daim phaj daim pob tw. Ntev kawg, tau nkauj kawg. Saib no lawv kho siab sim xwb cov phooj ywg. Tej rau roob mas zoo nyob saum kwv txhiaj tiag tiag. Nce los saum mas ntshe yuav tso suab hlo ntawd. Tuaj no kom coj nej mus nce ib puag saum no na, saum no muaj lub tsev puag saum nrog roob saum no na. Ib lub saum no thiab ib lub tom no mas nws muab rau nej saib. Ob lub nyob puag saum no, tsam lub roob ntse kiag saum no, ob lub nyob puag saum no. Zoo nkauj tshaj, lub saum no mas pom tag nrho nroog Noom Khiav na. Nyob rau sab tom no tsis muaj, tom no nws muaj yog ob me roob me ntse tom no xwb. Ntsib nej li ntawd xwb na, tshav kub.